Nwng sai de man. Tomungno khoroksa cherai hinjaknai, bini tomungno buma bupha kwrwi hinkhe o cherai oroi poroi wngo. Tomungno khoroksa cherai buma bupha gwnang bo oroi poroi wngya. Bini life o, bini langmao kaham khe bebakno thangwi mano. Kheba je cheraini buma bupha kwrwi, bo oroi poroi wngo, bo tekto nango tei bo biyalo kwlaio, tangwi bini buma bupha kwrwini bagwi. Same obo haino tini bo nini ani langmao tomungno a chubanai phola kwrwi hinkhe hinkhe, a Khristoni phola tomungno kwrwi hinkhe hinkhe, nini langmao bo oroi poroi wngnai. Nini langmao bo kwbangma oroi poroi wngnai, tei kwbangma uanamung phainai, tei kwbangma problem phainai, tei kwbangma nwng hamya lamao yapri sejak twi thangnai. Amen. Aboni bagwino chini langmao chwngno bebak jorano guide khlainani bagwi ba bebak jorano phwrwngnani bagwi a phwrwngnai Holy Spirit, a phola, a Khristoni pholano chwng nango. Tini kwbang kuk swngcharo chwng nukjago je Khristoni pholano receive khlaiya ba a Khristoni pholano manyani bagwi ba bono yachakyani bagwi tini borok kwbangma sakni muchungma hamyao lama khorwi tonglaio. Aboni bagwi saimandi chwng, Samung chapter 1 verse 8 o srai srai chwng nugo, jephru nini thani o a chubanai phola kwthar sok painai, nwng ani wngwi sakki rinai hwnwi sao. Kwbangma swngchar gwnangwi nwng ani wngwi kok sanai hwnwi sao. Amen. Aboni bagwino saimandi, nwng tini o Khristo o tongo, a Khristoni kokno sanani lachijago mane tamo? Nwng a chubanai kwrwini bagwi nwng saui manya.